Hey guys, punga hamjo tono tini hingke norok ni bagai tui phaijau ka video kasha. Hingka hingke ang to phaya balok su ka video rok update mi ang tongkha obo hingka hingke usukango norok nasingi tongkhana obo ka usukango pargo thangpuro ang to thangya do obo ani busasi video khaitu phayo busa rok berai hingke bo video khaitu din saka hingke video khaitu phaikian busa hingka hingke jora rok maya ang bo nokhonani ori rok tak mani bai tai watani jora rok maya hingke ba nokhona ni hingke baksa ke hne jong kana video nung mabanyo berayu oburi ke se berayu hne jong kana actually ang nokhona ni jora krei mo video rok update de mani karan no ani bosarok bo nokhor bla hangka hingke an bosarok no ang video khaitu budi ang to kaisa tabuk to youtube bo video ro hangka hingke content creating thango sungno ko to tongoi tamle content tongna ba hangka hingke besarok no ka hangken rok anu je sin kaham video rok khaitu phajini sawoi buji bil satuni phema obo hangke seng obo hangke to seng condolence thangmani agot lawo hangke obo hangke to sarjongi nok ang pranyo bongro agi rok thango thangye balok su ka kheboke bosor kaisa hairok ka jongkhana hangka hangke khebo hangke thangka hangke ang bong nok rok no waise pona tisaitu bujagya ka hangke tini hangke ang wansukna haka bong nok no kisa share khaiwana ang mo belai ke naithok jaka hangka hangke norok no kisa share khaine hnai tui phaike video hingke nakadi sai rok tongkha hingke oro ang audio se mare siu tamni hmanle obo usukangni video kisa balogoi thangka hangka hingke nong no ang kamge bujugoi saimia haing thana hingke ba ang kisa obo audio rir kata hingke bongni satsak bo musuke sudi kupurjat sabo nokha obo sudi kupurjat bo hingke ang madam no sungi tongota hingke sudi kupurjat obo mangso rogori chau hone sawata hingke mota mohni singmani hingke sudi kupurjat sabo nokba ke kisa comment khai sabo jamka sudi kupurjat bo satsak bo mani kaham kajak hingke mukhe mosbla tirok hingka hingke LIC bo kajak tongo bongne ro hingke ang LIC bo phangwa se pono yaku do andro sorok thajak hingke dragon product thajak dragon product ko munui tongka thaija thaike po borok sakha po hingke mo thaisen tongsiu bo thai hingke borok sakha hne sauta hingka hingke nongna ang phunuknai LIC bo phangbo phunuknai LIC bo phang to first time nugui tongo ang sing to nogo tongnai housewife rok bus nokhojagya ba nugya tam tui bui to nugui phuna mano ke norok to je nungnai to nugui mankhana hingke ang to tini first time nugo hingka hingke ang norok no share kisa khanya mujung khata to LIC bo phang was phunu kyang ke khumrok na ke khaisi jak bongni obo ang sakawa thangani ta obo hingke bongni nok hingke to tintala ang mano tintala no bong nok sarjoni nok ngro tintala gainke khumrok naithok khaji jagam ka sat sagawo seng meram bai kenai guriwi kisanai nai menita gainke konong no phunuga nang LIC gang bono sengka meram no omota mo bu phangna ke meram sawa LIC ni ang khata mo bo kisa hasing no bo solma hajo gainke LIC bu phangni sawong ke bu war barai tongo hni phunukata ye meram song sarjong belai ke boroka ham sungno belai ke maya khayo belai ke care khayo hingke sungbo bungro thangka hingke belai ke tong thoguta mane nok khaima tongo hingke nukmang khana norok mukto sini madam hingke baksa comment hai khayo hingke khoroksa bukuk kusuk munggonang nobo ani facebook kisi sang video ri mani bonang kon phone reply riliya munggonang no angbo mungbo khona thangliya tamja ningjagi bo aro kisa comment haimya khairi ka hingke ang bono reply borna thangliya bo jaga jan jajagi ang jakha ano da jajagi ang ka sarjong no jajagi abula mo saimaliya gainke nongna kisi share khanya mo chongkha mo ka sini sar belai ke bukha ka ham belai ke boroka ham gainke nukmang khanan rok hingke tabuk sing kok sai tonglai mani hingke kelek melek khni ang khorang riliya sar hingke belai nyoko ka ham sai jong apro gainke ang bongni khorang ri maliya ta rus riliya ta ang riliya mane yang kelek melek haing jagi norok khnawi aram ang jagla khni khorang riliya nakar de ano hingke iko yango botongo dol yango kusu dol ko bungana sang hingke bo hingke bini makhang phuno hingke ang bo bini yang asuk ti saliata an bini sani bo prangjak makhato ani keto mananyo kolayo yang ke medam isara asuk lajak hingke tongo an logini borok song botongo hingke bong yango iko nukmang khanan rok an logini borok botongo yango gangge sing opor ke asuk kok sai tonglai mani gahinke nai tongi norok pulyani simi paithak jora gahinke last story ginai ni bo kisisa update de nai riginai ni bo tongo video hingke norok skip khaiwi naidi gahinke nugui manai hingke pulya ang norok no yang thangmani kisa share khaike ta oboto ang saljabai khaiman eko mane je dino nokhoro ang to nokhojage do nogori ri mamang se tagi tongjago ang bosro waisa rok se nokhojage bazaro bo agi hingke to ang pranyo motamuti direno nokhoro tabuk hingke to ang asuk bazaro khanya nangliya somoyo busarok khair phayo somoyo an busai khair phayo gahinke
kebon bagai ang nokho jagi hingke ang video rokbo disaitu mi ata hingke je dina ma nokhoro hingke ang adina video bungma khati saitu phayo tamni hamanle ang to kaisa content creator ang thangka hama hai tabuk YouTube o chalogo hingke tabuk Facebook o bo motamoti ang update duo aboni bagai tabuk hingke to video nango sob somoy je nang tongo hingke ba ang video sagai tu phayo ta ekdom kani kai tham kubuma jagani no video sagai tu phayo hingke nogo to tongui runani bagai video sagai ma to phayo ta hingke baksa sajagi rok hingke to buno sajagi ang goma berai mang tong rok ni puno saimano hingke nakadi ang opo berai mang tongya mane salcha ono kani ka tham video kari tu phayo ta hingka hingke abo je wansonai to wansogni tongthung abo tang tai kuno khanya krei hingka hingke mokhe doglam ji dalok khumnai thoka khasi jak hingke mono ang naithok jage ti saitu phaiga ta hingke nok belai khe naithok bongni obo hingke singtabo hingke sat sakani phatapti bo siri tong bongni obo nok bisingti bo siri tong hingke ang obo singke phatapti sirini nokhoporke phatapti siri nokho kata obo belai khe naithok oro lebu thai tongo ke lebu ekdom thaste thai tongo hingke ang obo no tangai nyai kya hingke ko siro khumnai thang naithok rejak hingka hingke oro hingke nukmang khanana rok keri gina ni to bui mayang tongkha karon di gina wati hingke tagai mayang blek yang phatap tike bongni nok ni view om haita hingke o gana obote bo building sarni tekse building tongo bong no gana wongke salia bo mungrok sajagi rok phunung manana hingke nukmang khanana rok belai khe nok naithok ko belai khe naithok hingke saya wan sungai rok ni bagai hingke to je jaga phono comment haime to phainai sananyo paya do sananyo paya ang renai borok to roinyo thanai ang to video rema ba roinyo ma thanai ani channel rok no mo thangai jongnani bagai hingka hingke je sanai borok to sainyo thanai abo to kuno sailap kori hai diba je saimanai to saimano kenok bising ko yang khe omokhe drawing room ni ta drawing room ni first hamani hawi first mani hingka hingke iko bongni o sirok no hingke tang belai ke hamja go bongni obo hingke to ekdom kotoma kokhna mani mar hingke tabuk hingke to ang obo rod jatran dinni sobo hingke to miyani ta hingka hingke mo ang jranyawo samunangi ekdom leti pete khema thangmani ayang bara thangka do poila bara thangmani pore yango samunangi bai khoroksa bai malajan bagai ma phaike hangka hingke bo rod ni bagai no dotino nokhonani hinai samani bagai ang ekdom digilage khetoni se kase phei khetoni hangka hingke ba legila ga khene sok pai ri kha ang bazaro hangka hingke oro rod sonani bagai mayung sok pai jak hingke mayung no nogu belai khene kasranga ang hingke ang video kisa khaite phake tangke borok bom sike mane hamjakmani rekha je a jagani committee rokta hingke ano video khaimano goi khaipaidi gana phai hingke ang se kirui gana thangrei ge belai khe kotoma do omayung hingke belai khe kotoma sajukjakni bagai mane asuk sijagi haing tonguta angka sajukjan bagai pulapur khelche krei hingke sijagi haing tongo hingke borok bo belai khe mane adar khachuka miya video khaimani hingke tebo gana phai khaipaidi ni hingke ang kiruta gana thangnani hingke ang to norok to jotono saimano ang posu pakhi rokno belai khe hamjago mayung hindi tok hindi sei hindi musuk hindi jottono nang hamjago posu pakhi rokno hingke ang amti rokno hingke ang aro sinianu yapuna ang thangai video jagai tongone mane video simia asake hamjago ta hingke gana gini thalik dugan rok bukuri omoto em bazar baskang singke ba thalik rok bukuri ang bono manisari kamna musuk mani ekdom boh hochung tongo hingke hasu kotorma boto sarani to mane kusu kubung mama na nyange di ba angke abono gana gini to em bazar baskang to norok to joton saimono je jranya o em bazar baskang go asuk sajanai mani kusukri phol phogla rok kri da gana o hingke miya to ang ekdom lete pe dekhe sibru pur ka thangmani se do hingke em bazar baskang go rod sonan bagai mai no khangke video kisa khaito phake to nong no bo ang naithok jak ma haike na da naithok jak ni share khanyen mojong khangke naka dinor sajage rok tang di belai khe naithok sajuk jak ang bo belai khe hamjaka ge video sagai to phake ta kisa no apul ko mane no police rok phulja ekdom marge sajuk jak ang agi bai thangom haike sajuk no yako tv rok snuk mani hingke ang miya mokol bai thang bai nukha mane nuto nugo do mayung agi rok to nugo mane haike sajuk jak no geta hanyo normal mayung hanyo tong mani hai sipai jora rok thanga hingke nuguta hingka hingke amokhe ang em bazaro hasta sibro bro khana haboyo ang ego em bazaro kurtiro kisa nanya ni hapani ekdom futi khenda naithok omsang kono phone to biya phai pai miya tubulia ang an mokolo soy singjagi motamuti naithok to tongo hingke an mokolo kuskala liya haingja khamia ang hingka hingke tubulia ta ang hingka hingke belai kheno naithok tongo hingke next time rogo chesta khainai painani em bazar no rogo thangai nadi ini je budget ni moti kheno khojai mano
Engka hingke iko ang kurtino nayo ang kisa kupur kalar kosom kalar kisa hamjak mani bla hingke kupur kalar no bisi nayo hingke kormo hai hingke to ang pai pai abo thanai bazar anbo an bisa gibri pai keta abo anu thanai abo paimen tang nong no biko ser khaijak liya abo kormo hai hingke ando tong tongo bo already anu gibri khan login borok hingke iko har nang thangai bazi song nalari khajaga bo hingke bazi song no anu kiya sus khair de an kurti ni man bazi song kase phunugule kalang kha hingke ang to kisa borok kusukbla hingke bo basi phunungman ke kisa bara jagai ang abo na haliata hingke nungma khana ro ang guri udong tabok sipur puro ekdom cover hai mi nong na no khai ke mamun en ro anu ekdom sipur puro khetawo mia khetawo mane tractor da nokho ni ang nai para thang mane sing ke ba batan bisang phirna mane phirok smali ang ka ba uskoti bo starring ang ge se ekdom phirok thangai tayo se uskoti nogo to ni se tayo se tom tom bai ambo sin paran bor yang phanya nai tong ba ge si ge bo ba kasi pheketa hingke bazani phirok tui areng ni phirok tui jranya bazar thachuk nai mani omo thachuk banana thachuk pomo hingke barmais po hingka hingke mi ang 1.5 kg tu phakya 1.5 kg 100 taka hani sauta borok hingka hingke taklai jamjun thachuk chawi akaya haing jago ang thok jago ta hingka hingke bon bagai ang to nokho jage bla an logini borok nokho hingke bokhe thachuk rok bisi paithaya mane amtirok paia te bisi bo hingka ang khomtirok no belai ke sok tongo bosarang no bosarani hingke yang dungmali sok paijao kham hingke ang hingke jranya paia do jefur pono dungmali bo paio hingke ekdom logi sok pajarok amo se miya tamang ka saiman buni se kang murgi to mane ekdom sok pajarok ang no pulya basa chang mane se miya hingke ang to milka asaya milka hingke to belai ke kaham koto koto yang to milka saya hingke milka rut te sekri ang to rut jawo hingke kar pusima to phasibo hingke rut mang ni tong mani sindol tong thaka hingke ba sumuntol kaise salai to ya haing thaka hingke ba bona ang talang sidi hingke jonmasani bak mani se tai khoroksa ta khuk phaiei khosari ri phaijao kang kang amtirok bo sana musungi ang sna kha hani bo sana musungi hingke ba abunali ata kwarpun na kha kang kaisa 500 kg puno yang busuk dam sabage di omo hingke irikuto sengka ang miya bo malik banyu miya malayo bai bai rang rong ni bepari kisa malai mani hingke rikuto sengka mo hingke rikuto gana do oboni rikuto kori nai bosak to ri nai gana to tak tongo no ang hingke mo ke rikuto gana hingke no tang moi lok khone tong khana obo hingka hingke ukobai do blouse ni yak tuk butong ta oboni bagai belai kene kolak khama sungo hingke nugui mang khana rok buthai sai kai ko kaisa sai ko tabo hingke next video wo na singai tongdi mo ta sel lok hingke ang norok ni bagai tubui tongo hingke norok ne hamjak mani redi kisa no ani kisa views rok phayang tongkha ang bo ani bo dos tongo abo norok ni bo dosya ani to video update mi hingke ba najige nang thangka hingke komokhe digine gana tagai tongo bai omo bo belai ke nai thoka ang bo belai ke nai thoja khari gine khutung ksak belai ke na sna jagobo kintu mang khana norok hingke obo video tubui tongo next video wa ang pura full ke tubui tongo hingka hingke belai ke nai jok hingke diginani update bo kisari khatana rok no hingke ang to diginani video youtube video sirjak yang tongkha karon watni bagai di tak maya hingke ketal update tu mi atangke obo nobo hingke ang bar bar share kanya musu yan rok ka jagana mokha kupur bani ba hamjang no tangna nayo mo hingke design ganang ta mane khaksa ta khumtui khaksa rai phodo hingke hamjak hingka hingke borok bisi tak thaya kuta pulyata hingke bunang banyu saitong ta borok le ketalba design no pokjagi de thano te pete dang thangno borok design da saimana ba kisa suja ban khe takhanang khamo ni saitong man ta hingke borok tan video nai tong yang saiman tongo hingke abono borok khaksa ta khumtui khaksa ko to hingke abo to design haya diba hingke borok sabai me dang no ni ang banyu saitong ta borok sabai me dang no lokhe adang madang dang no nai de ni saitong ta hingke kumokhe eko idigina thanti bong ko jadong saiman kai tham tabuk hingka hingke abo nong nang phunugui tongo hingke naithoka phunugui me phuno nakar de ano next video tubui tongo ani o gana rasuka hingka hingke to ang busak to sungui tubui tongo hingke nukmana nyarok nasingai tongdi pulyani simi paithak jara nai tongni an video no hingke se busi manai hingke adang madang haing jagana baksa jagao ki komo khiri kutu gana ta hingke miya ang thachipur paiman phunai da nong no belai ke kutu yasta thokmani mor abon tabuk sato to nyong no edit khai tong ta ang osika thogo mai hake saiman mai hake ang mokhi rok thachur bisi thokje do mokha asa ko thodat ga tini video asuk nong sinai next video mal nanya hambai jotono na chomani bagai